بینش ماییم، در چشم خرد جوهر بینش ماییم. این دایره جهان چو انگشتری است، به هیچ شک نقش نگینش ماییم. Мы — цель и высшая вершина всей вселенной. Мы — наилучшая краса юдоли бренной. Коль мироздания круг есть некое кольцо, в нем, без сомнения, мы — камень драгоценный. Before the phantom of false morning died, methought a voice within the tavern cried, when all the temple is prepared within, why not the drowsy worshipper outside? از آمدن و رفتن ما سوده کو، وستار وجود عمر ما پوده کو. چندین سر و پای نازنینان جهان می سوزد و خاک می شود دوده کو. Откуда мы пришли? Куда свой путь вершим? В чем нашей жизни смысл? Он нам непостижим. Как много чистых душ под колесом лазурным сгорает в пепел, в прах. А где, скажите, вы? Now, the new year reviving all desires, the thoughtful soul to solitude retires, where the white hand of Moses on the buff puts out, and Jesus from the ground suspires. گر بر فلکم دست بودی چون یزدان، برداشتمی من این فلک را ز میان. وز نه فلکی دیگر چنان ساختمی، کاسوده به کام دل رسیدی آسان. Если бы мне всемогущество было дано, я бы небо такое не зринул давно и воздвиг бы другое, разумное небо, чтобы только достойных любило оно. Come, fill the cup, and in the fire of spring, your winter garment of repentance fling. The bird of time has but little way to flutter, and the bird is on the wing. یا رب، تو گلم سریشته ای، من چی کنم؟ پشم و قصبم تو ریشته ای، من چی کنم؟ هر نیک و بدی که از من آید به وجود، تو بر سری من نوشته ای، من چی کنم؟ О Боже, ты глину мою замесил, что мне делать? На стене ты сам мою ткань сколотил, что мне делать? Все зло и добро, что в мире я вершу, ты сам предрешил, и эту судьбу мне на лбу начертил. Что мне делать? Whether at Nashapur or Babylon, whether the cup with sweet of bitter run, the wine of life keeps oozing drop by drop. The leaves of life keep falling one by one. افسوس که نامه جوانی طی شد، وان تازه بهار زندگانی دی شد. آن مرغ طرب که نام او بود شباب، افسوس ندانم که کی آمد کی شد. Книга жизни моей перелистана. Жаль. От весны и от веселья осталась печаль. Юность, птица, не помню, когда прилетела и когда унеслась, легкокрылая вдаль. Think in this battered caravanserai, whose portals are alternate night and day, how Sultan after Sultan with his poem abode his destined hour and went his way. بر من
قلم قضا چو بی من رانند، پس نیک و بدش ز من چرا می دانند؟ دی بی من و امروز چو دی بی من و تو، فردا با چی حجتم به داور خوانند. Когда гляну творения Аллах замесил, Он меня о желаниях моих не спросил, и грешил я по мере отпущенных сил. Справедливо ли, что в рай Бог меня не впустил? They say the lion and the lizard keep the courts where Jamshid gloried and drank deep, and Bahram, that great hunter, the wild ass stamps o'er his head but cannot break his sleep. گر دست به لوحه قضا داشتمی، بر میل و مراد خویش بنگاشتمی، غمراز جهان یک سره برداشتمی، و از شادی سر به چرخ افراشتمی. Если бы я властелином судьбы своей стал, я бы всю ее заново перелистал и безжалостно вычеркнув скорбные строки, головой от радости небо достал. Oh, my beloved, fill the cup that clears, today of past regrets and future fears. Tomorrow, why tomorrow I may be myself with yesterday's 7,000 years. چون کار نه بر مراد ما خواهد رفت، اندیشه و جهد ما کجا خواهد رفت؟ پیوسته نشستیم در حضرت آن، دیر آمده ایم و زود می باید رفت. Когда все совершается не по нашим желаниям, что пользы всю жизнь предаваться напрасным страданиям? Мы вечно в печали сидим, размышляя о том, что поздний приход увенчается скорым прощанием. Then, to the lip of this poor earthen urn, I learned the secret of my life to learn, and lip to lip it murmured, while you leave, drink, for once dead, you shall never return. ابر به نوروز رخی لاله بشوست، برخیز و به جام باده عزم کن درست، که این سبزه که امروز تماشاگاهی توست، فردا همه از خاک تو برخواهد رست. Когда плачут весной облака, не грусти, прикажи себе чашу вина принести. Травка, это которая радует взор, завтра из нашего праха будет расти. Whose secret presents through creation's veins, running quicksilver like eludes your pains, talking all shapes from Mah to Mahi, and they change and perish all, but he remains. یاران، چو به اتفاق میاد کنید، خود را به جمال یکدیگر شاد کنید. ساقی چو می مغانه بر کف گیرد، بیچاره مرا هم به دعا یاد کنید. Без меня, собираясь в застолье хмельном, продолжайте блистать красотой и умом. Когда чаши наполнит вином виночерпий, помяните ушедшего чистым вином. You rising moon that looks for us again, how oft hereafter will she wax and wane? How oft hereafter rising looks for us through this same garden, and for one in vain.